Tere! Selles videos räägiksin sellisel teemal, nagu seda on rollid, sellised nagu ema-isa roll või siis äh, olla laps, et olla siis sellises nagu nii-öelda sellises rollis. Ma näen seda kui rollina, et kostüümina siis põhimõtteliselt, mida saab kanda, kui ma olen siis nagu nii-öelda laps, kellegi laps, ja siis keegi kannab kostüümi nimega ema või kostüümi nimega isa. Et, et ma näen nagu seal taga suuremat pilti, kus kohas ennekõike ma ise olen nagu vabanenud sellest, kus ma üldse nagu peaksin mängima mingisugust rolli ja olema siis pimestatud justkui selle selfi poolt, kes on siis harjunud seda nagu rolli kandma või mängima. Ja see nagu nii-öelda ego läbi nende rollide siis kandmine või mängimine on nagu piirav tegelikult ja hoiab nagu tegelikult allpool kõiki osapooli. Et see, kuidas täna mina nagu seda näen, on nii, et ideaalis, kui ma võtan näiteks iseennast, kui noh, ma võin samuti olla siis ju tulevane isa, eks ju, ja samuti võib ka tekkida perekond. Kus ennekõike ma olen seda, et ma olen vaimne olend, ma olen inimene ja ma olen selles kehas. Ja mul ei ole vaja nagu selleks võtta mingisugust rolli või mingisugust kostüümi endale selga panna selleks, et siis olla ja mängida mingi konkreetset rolli näiteks. Selleks ei ole mul vaja seda selga panna ja minna sellesse selfie sisse. Et ma saan nagu juba praegu olla teadlik sellest, et see inimene või elupool, kellele nagu ma siis nagu elu annan, koos nagu siis nii-öelda paarilisega, eks ju, et see on samuti individuaalne vaimne olend, kes tuleb siia ilma, siia füüsilisse maailma ja selleks siis kasutatakse põhimõtteliselt nii-öelda kahte inimest, kahte keha ja läbi sellise nagu mooduse antakse siis võimalus kehastuda uuel eluvoolul. Ja loomulikult see aeg, kui see inimene on väike, eks ju, väike laps alles, ta vajab nagu hoolt, eks ju, tema just on vaja nagu hoolitseda. See on nagu okei, aga seda saab teha sellisel kujul, et sa ei lase nagu pimestada ennast ja sa ei lähe nagu sellisesse rolli sisse, mis tegelikult on piirav ja nagu ego poolt pimestatud. Et kuni kuskile maale, kuni see laps siis kasvab, tuleb nagu aeg või hetk, kus kohas tuleb lasta sellel lapsel nagu edasi liikuda, lasta ta lahti ja teadvustada oma seda, et ta ei ole enam nagu põhimõtteliselt siis nii-öelda, võib öelda laps, et ta on suureks kasvanud, ta on sirgunud, ta on vaba edasi liikuma, olema ja ma teadvustan endale kui nii-öelda siis justkui võib öelda isa, eks ju, aga mul ei ole nagu seda tunnet, et see laps kuulub mulle ja et tal on mingid kohustused minu ees. Et ma lasen tal minna ja kõik, mis mul on olnud nagu võimalik talle anda, ma olen talle juba andnud selle aja jooksul, kui ta kasvas. Ja nüüd ongi see aeg, kus lihtsalt lastakse tal minna ja ta saab edasi liikuda, olles nagu vaba, kus tal pole mingit kohustusi ei minu ees ega nii-öelda siis nii-öelda ema ees. Ja sealt on ka võimalik see ja see on nagu nii, et need lapsed või nagu need olendid või vaimsed olevused
nende nagu nii-öelda see potentsiaal on palju suurem ja ei ole nagu seda, kus on nagu piiratud mingisuguste nii-öelda selfide poolt, eks ju, mida siis nagu nende vanemate poolt projitseeritakse üldjuhul laste suunas nii-öelda ja siis inimesed püüavad siis panna neid mängima ja käituma teatud moel ja justkui neil ikkagi oleks mingisugused kohustused nii-öelda oma vanemate ees. Et ma ei näe seda täna niimoodi, et me oleme ikkagi vabad selles suhtes olendid, individuaalsed olendid. Seal ei ole see, et seal pole nagu armastust taga, eks ju, et pigem on just see, et see on suurem arusaamine, suurem mõistmine, kuidas nagu asjad tegelikult töötavad ja käivad ja see on nagu suurem vabadus ja tegelikult läbi selle nagu saab ka nagu tõesti armastada tingimusteta ja olla nagu vaba olla nagu vaba siis ja suhelda ka siis selle lapsega põhimõtteliselt ja oma isa-emaga palju vabamas nagu vormis, võib öelda. Et see on minu enda isiklik kogemus ja see on mul nagu olnud väga, väga avastav minu jaoks. Ja samas on tore olla vaba sellest kõigest.